Poleti mi siva sokolice do vakufa bijeloga grada, pa pogledaj iz modrih visina kako vakuf izgleda mi sada. Jel mu dušman ukaljao lice? Jel srušio džamije, turbeta? Jesu li puste njegove ulice? Ima li u njem još našega svijeta? Jel na mjestu voda Mukavija? Stoji li pravo stara Sahat kula? Čuje li se sevdah iz Avlija i čuje li se klapanje na nula? Čuje li se ezan sa munara? Da li haremi spavaju u miru? Jel uspravna baš džamija stara? Ogleda li se alem u svemiru? Jel spaljeno moje rodno selo? Čuje li se rikanje goveda? Uči li vrba tužno ili veselo? I čuje li se pjesma drvoreda? Vode li majke djecu iz vrtića? Idu li đaci veselo u škole? Čuje li se pjesma iz kafića? Da li se mladi šetalištem vole? Ja te molim, siva sokolice, sve mi reci, ništa mi ne taji, izdržat će bolno srce moje, nek u vjetar odu uzdisaje. Letjela sam vrh gradine stare, ništa lijepo ja vam nemam reći. Donji vakuf više nema lica, a vrbas će dugo tužan teći. Srušene su sve naše munare i mekteri i stara turbeta nestale su uspomene stare. Sada tuđi nema više derta ni sevda, tuđinske se pjesme gradom čuju, od harema nema čak ni para. Buldožeri mezare vam ruju, zato nemoj časiti ni časa. Naopako dolamu okreni,
ne osvaja.